Houpu Doungel hinkho thusim lahchom. Late Lunkhohou, Houpu Doungel hi aum talou, Late Helsat Doungel le Late Deimong Doungel chate lah a alhum pen ahi. Ama hi Pakai kum 1945 kum in Songpu khu Henglep Sub Division a ana peng in ahi. Apenna khu apat M Chingphei a ana chen u toh lhon in, themjilna hi Lamani School a ana jil in pawl 5 chan ana chai in ahi. Lekha sim ahin ngah nung in tohmun ding hol in, phailang Imphal langa ana chen, phat chomkhat hotel boy in ana pang in ahi. Chujouvin ji le chate khenkho ding agelna jal in Phangjol khu a ana kichou lut un, Lensang le Rochung Printing Press a kum 5 kum 6 tabang ana tong kit in ahi. Inchen ngailu ji le cha khohsah mi ahi toh lhon in, tohmun ahin hol tou peh in, 1978 kum in NHPC a Grade 4 in ana tong pen in, hitoh lhon chun Kuki mun khu a ana cheng lut un. 1993-94 Lainam boina ti chu, gal le tol jeh in Leimata Colony Silian a ana cheng lut un ahi. Hitabang a government na atoh jing lai in achesa Pakai kum 1997 March lha a pat in, tahsa dammona nasatah ahin nei jin, RIMS a Doctor Lerin in ana vekol in, chikeu hilouvin doctor chom chom le mundang tamtah a jong insung miten ana pui leuvin hinlah phatthengna, damthengna um thei behseh louvin hinkho ahin mang tou peh in ahi. Medical lam boina nei ahi jeh in atohna mun a aloi agol hon jong ana hethem mama jiuvin, tahsa damtheina hatlou puma ahin toh jing toh lhon in, achesa February 2016 kum chun ana tohna mun a kon in government in pension ana pe tan ahi. Chenmun gimun lampang a khonung a tute themjilna ding ho khelkhohna jal in achesa 2014 kum chun Saihenjang khu a ana cheng lut in ahi. Late Pa Houpu Doungel hin, Doungel hi aum talou, Late Pu Tongthang Haokip le Late Pi Ningvah Haokip, Geljang te pute Songthat te chanu, Nu Ninglhing toh ana kicheng in Pathen phatthei bohna lai gilga gou sagi pasal ni le numei nga ana nei lhon in ahi. Pathen goupi chate ho khatna hin Late Mongjalam, wife of Lamsei, Mrs. Ningjavah, wife of Khaimon, Mrs. Vahjalhing, wife of Houpu, Mrs. Nemneikim, wife of Daniel, Mr. Satngam, husband of Boinu, Mr. Lalminthang, husband of Rosie, chule Miss Hatneilam, Hatneo hi in. Ama hin Pathen phatthei bohna chate a kon in tute 18 anei jin, mipa mipu lhingset ahi, chule penpi sopi thum anei jin, amaho chu Late Lunkhojang, husband of Lamnem, Late Pautinthang, husband of Ninghat. Pi Ninghat hi pute Baite te chanu ahi. Thumna hin Mr. Jangpau, husband of Nempi ahin, tuhin apenpi ho, apenpi asopi lah a mi khat bou adam tan ahi. Adang ho se vang ana molin tauve. Kukite chondan minsah dungjuijin ama hi aum talou Pu Amlun Haokip, pute minlou Amlun Lunkhohou ahi. Pathen a kon vangboh achanna jalin ama hin, ama hi custom dungjuiyin, minlou minpu li anei jin ahi. Amaho chu Mr. Houkholal, son of Pautinthang, Mr. Housei, son of Khaimon, Mr. Houlinsang, son of Satngam, Mr. Houminlin, son of Lamsei, hiche sese chu minlou ahin. Late Pa Houpu Doungel hi damtheina lampang a boina nei jongle, jingkah nilhah a phatseh a khosunga vahle a insah inlhang kom hattah khosung sulum mama mi khat ahi. Hitobang a hinkho aman jing lai in, date 7 May 2020, Thursday nilhah pung 6 vel a pat, aumna kihelouvin khosung, khojet khovei, mihon lungthim natah in ana kihol jingin, adeh in khosung mite jong ajan imut aboi leuvin akijan hol, akijan boipi jing laijin amel amu jouvin ana umpon, tunia ama holna aban akisuhjom jing laijin, janmang mel a mu dinga jong ana kigel phalou hel, atahsa lungdamsa in mudoh in aumtan ahi. U le nao, khosung, khojet khovei koima alaina lou aumpon ahi.